¿De qué forma se encontraron estos instrumentos? Fue en 1952, en Llano Grande de Cartago, que un peón de la hacienda Retes, llamado Ernesto Chacón, buscando una res perdida, se metió por una quebradita, que se llama Quebrada de las Pavas, y allí encontró una estatuilla de piedra que sobresalía del suelo. Excavó y en días siguientes, en compañía de otras personas, ubicó más estatuillas, bastones y varios instrumentos musicales, incluyendo 7 tambores xilófonos. Cuéntenos, ¿qué son los tambores xilófonos? Un tambor xilófono es un instrumento de percusión. A diferencia de un tambor de parche, que tiene una membrana de piel que vibra, aquí lo que tenemos es una caja de resonancia de madera con una tecla, que se golpea con un bolillo o baqueta para producir el sonido. En estos planos de los artefactos que se encontraron en Retes, podemos ver de frente lo que sería una tecla en forma de U al revés. En el perfil, por adentro, veríamos la forma de esta tecla, que tiene en su parte superior una especie de apéndice que le ayudaba a mantener una mayor vibración. Y por acá atrás, esta es la entrada de la caja de resonancia, que aparentemente estuvo tapada con una piel de animal, posiblemente de un reptil como iguana o serpiente. Y esta piel también ayudaba a mantener la vibración por más tiempo. ¿Cómo sabemos de qué época son estos instrumentos? La noticia del hallazgo en Retes se difundió y afortunadamente llegó a oídos de uno de los fundadores de la arqueología costarricense, el cartaginés Carlos Aguilar, quien fue apoyado por el ingeniero Bolio, propietario de la hacienda Retes, para que realizara una investigación. Con el aporte del Museo Nacional y la asistencia del historiador Carlos Meléndez, don Carlos Aguilar determinó mediante el análisis de cerámica y pruebas de radiocarbono que los tambores fueron hechos entre el 1000 y el 1150 después de Cristo. Es muy posible que todos o la mayoría de estos tambores fueran fabricados por poblaciones que serían, por decirlo así, los bisabuelos de los indígenas huetares que encontraron los españoles en la época de la conquista. ¿Y cómo nace la idea de hacer estas réplicas? Me he dedicado durante muchos años a elaborar algunos instrumentos de música, especialmente tambores, y pensé en lo valioso que sería compartir cómo sonaban estos instrumentos antiguos. Entonces, en mi investigación para la maestría, profundicé en esta colección de instrumentos que representan parte de la originalidad de los antiguos pobladores del Valle Central. Realizar estas réplicas y motivar su confección por parte de artesanos de la madera es una forma de devolver a las generaciones presentes un poco de la herencia cultural que se ha perdido con el paso del tiempo. Los tambores xilófonos de Retes tienen unas dimensiones variables. Lo que es la caja de resonancia del más pequeño tiene unos 24 centímetros de altura por 15 centímetros de diámetro. El más grande mide unos 75 centímetros de alto y 32 centímetros de diámetro, sin contar la escultura o figurilla de la parte superior. Uno de los asuntos más interesantes es que hay que preguntarse cómo estos artesanos antiguos trabajaban la madera, porque ellos contaban solo con instrumentos de piedra y fuego para darle forma y perforar la madera. Imagínense las dificultades técnicas y
la maestría de estas personas que sabían muy bien el resultado que esperaban. Acá, como un primer paso, estamos dando forma cilíndrica en las dimensiones apropiadas para la confección de 2 réplicas de los tambores de redes. La caja de resonancia es, por decirlo así, el alma del instrumento. Es el espacio vacío que permite amplificar el sonido. Definitivamente hay una métrica, una proporcionalidad muy calculada en las dimensiones de estas cajas de resonancia. El hecho es que estos instrumentos parecen un resultado maduro de un proceso de experimentación que abarcó muchos años. En general, vaciar el tronco es la parte más trabajosa, más difícil de esta fabricación. Algunos aspectos importantes son lograr un grosor regular o parejo de las paredes laterales del artefacto y también dejar acá al fondo un bloque con dimensiones apropiadas para lo que se va a convertir en la lengüeta o tecla del instrumento. Una vez que hemos tallado la caja de resonancia, procedemos a dar forma a la parte interna de la lengüeta que permite la vibración. El grosor de esta tecla en estos artefactos es por ahí de los 1.5 a 2 centímetros de grueso, excepto en esta parte superior, acá, que tiene una forma como de diamante, es una especie como de pico. Esta es la pieza de mayor dificultad de elaboración por estar ubicada al fondo de la caja. Una vez logrado el grueso y este apéndice interno, estamos ya casi listos para concluir. En esta etapa se traza la forma de la tecla sobre la superficie externa del artefacto, para luego taladrar y calar. Con este procedimiento estamos culminando la talla y podemos empezar a afinar el instrumento. El sonido se producía con un bulillo con extremo de hule, similar al que se usa para las marimbas. El hule era un material conocido por la mayoría de las poblaciones antiguas y plantaciones del árbol de hule se encontraban en la zona norte del país. Otro aspecto importante acá es la calidad de la madera. En este caso, la madera de cedro es suave y el sonido sería más fuerte y agudo si trabajamos una madera dura como el cristóbal o el guapinol. Todos los tambores de retes tenían esculturas en la parte superior del artefacto. La mayoría representa personajes mezcla de humanos y animales. No sabemos bien qué significan estos personajes, pero suponemos que eran emblemas muy populares. No he querido replicarlos por respeto a las creencias antiguas y por la necesidad de representar cosas que atañen a nuestra realidad actual. Una piña, por ejemplo, pensando que este cultivo sea fuente de vida y no de muerte, como sucede en la actualidad. Y un par de camarones que nos recuerdan toda la vida y el sustento que hay en nuestros mares. Un último asunto con respecto a estas esculturas es que nos definen la verticalidad del artefacto. Es decir, estos tambores estaban hechos para ser tocados verticalmente, nunca acostados. Los xilófonos de retes son únicos en el registro etnomusicológico americano. Existen instrumentos parecidos en Mesoamérica, los teponastles o tum, y en Sudamérica, los maguarés. Pero el diseño de tecla en U, la postura de toque vertical y la caja de resonancia tapada con piel de iguana parece que estuvo restringida exclusivamente a Costa Rica y Panamá.